Ngkai nao aram. Te mwaman. What is your name? E naba n are, ti na, aba n, e naba. Te ingangare. E naba, what is your name? My name is Maman. Ai. E kanga te mwaane n taetae ni matang? Boy. Boy. Spelling-ia boy? B-O-Y. Aia. Aia. Spelling-ia ball. Ai te boro. E nao? B-O-L. Ai. Yes. Spelling-ia house. Spelling-ia cat moa. Ai te katama. C. Ai. Double A. Ai. T. Ai. Spelling-ia father. F. Ai. A. Ai. A. Ai. T. Ai. Spelling-ia maneaba. M. Aia. M ae tararake. Aia. A. Aia. Tara te kai, te kai, te kai. A. Ai. A. A, N. Aia. A, A. Aia. Tiaki. E, aia, kanga E. Aia. Aia, tia. Aia. Ko bati naba. Tera aran te kaa? Truck. Ai, ai, ai. Spelling-ia truck. T R A A. Ai. K. Ai. Tera, no, it's what, tera aran te mwango ni matang? Cup. Tera? Cup. Cup. Spelling-ia cup. Cup. Bwa ke, K. Aia. O, F. Ai. C O F. Aia, ngkoa. Ai, K O F. Aia. Aia. Spelling-ia taari, are C. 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 Ai. C. Ai. Toilet. Tera te toilet? Te tira. Aia, te tira. Spelling-ia toilet. T. Aia. O. Aia. R. Aia. O. Aia. T. Aia. Tera aran te beetin ni matang? Te beetin. Spelling-ia? B. Aia. E, are E. Aia. T. Aia. Y. Aia. N. Kam rabwa. Anne ngkanne te mwaman mai te Are ni Bai. Ataei ngkoa te reirei ra ngkoa? Ai, ao antai am tia reirei? Antai am tia reirei? N na tau n eti. Na, ko bon titirakinaki raoi. Ko reirei raoi ia? Tera aran am primary? Biti Uekera. Aia, kaain Biti Uekera. Ao antai am tia reirei? Bon Nei Bobeata. Nei Bobeata. Aia. Ko rarabwa ibukin am wana.